Okay, game. Pwede yan, hindi. Hindi. Nats, pasa mo kay Daniel. Skip 1, di ba? Bigyan mo kay Glenard. Kay Glenard. Oh, Glenard, skip 1. Hindi. Si Daniel ang i-skip 1 mo. Hindi, dapat doon ka lang sa tabi ni Nathan. Di ba? Oh, game. Hindi, oh, isa ba? Oh. Oh. Tama. Oh, Ren, saan ka pupunta? Hindi. Papasa mo kay Nats. Papasa mo kay Nats. Oh, skip 1. Daniel, bigyan mo kay Glenard. Skip 1. Oh, game. Oh, makinig ka lang kayo, ha? Glenard, skip 1. Nathan, pass. Andres, skip 1. Glenard, pass. Skip 1. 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 Glenard, sa likod ka dadaan. Skip 1. Ay, pass pala. O, skip 1 ulit. Hindi, kay... O, pasa. O, isa pa, ha? O, game. Lakad, ah. Game na, pwesto na. Your line, Glenard. Sabi mo. Skip. Pass. Skip. Pass. Skip. Glenard, sa likod ka dadaan. Lagi ka sa unahan na daan. O, game. Sa likod ka dadaan. Sapa. O, game. Pwesto muna. Glenard, ikaw lang ang dumadaan sa unahan. Huwag ka dadaan sa unahan kasi nga, yung pasa, tol. O, game. Pwesto na, line. O, skip 1. Pass. Skip 1. Ren, sa likod ka dadaan. Pass. Oh, sa unahan ka na naman. Pass. Yan, sa likod dadaan. Yan, sa likod dumaan. Sa likod, Glenard. Nice one. Good. Andre, nasa unahan ka na naman. Di ba pag nagpasa, ano?